Кӗнеке чи ҫывӑх юлташ, пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ, пурнӑҫ тӗкӗрӗ теҫҫӗ халӑхра. Ӑна юратса вулакансене нихӑҫан та тунсӑх пулмӗ. Республикӑри вулавӑшсенче нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вунтӑваттӑмӗшӗччен кӗнекесене юратса парнеле ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри акци иртет. Шупашкарти библиотекӑсем те килте пуҫтарӑнса кайнӑ кӗнеке-журнал йышӑнаҫҫӗ. Культура, истори, илемлӗ литература мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ библиотекӑна. Иртнӗ ҫул пуҫарнӑ уява пур ҫынна та хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке вулама хавхалантарас тесе йӗркеленӗ. Александр Семенов кулленех библиотекӑна килсе ҫӳретӗп тет. Кӗнеке вулама юратнӑран килте те вулавӑш пур унӑн. Акци ҫинчен пӗлсен арҫын пӗр курупка кӗнеке-журнал йӑтса килнӗ. Библиотека та пуянлантӑр, ачасен тавракурӑмӗ анлӑлантӑр тет. Библиотеки Маяковского, где... Владимир Маяковский ячӗллӗ вулавӑша эпӗ кулленех килсе ҫӳретӗп. Ҫак библиотекӑри чылай кӗнеке вуласа тухнӑ эп. Ҫавӑнпа кам та пулин манӑн кӗнекесене вуласа та хӑйне валли интереслине пӗлтӗр. Хут кӗнеки электронлисенчен лайӑхрах. Кӗнекен хӑйӗн чунӗ пур. Страница хыҫҫӑн страница уҫса пырса тӗнчене лайӑхрах пӗлсе пыратӑн. Кунта эпӗ пӗрремӗш хут мар кӗнеке илсе килсе паратӑп. Библиотекӑра тӑрӑшакансем хут кӗнекесем питӗ лайӑх парне текен йӑлана каялла тавӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та камӑн килӗнче кирлӗ мар кӗнекесем пур, ҫывӑхри вулавӑша илсе килсе пама пултаратӑр. Ҫӗнӗ-и вӑл, кивӗ-и, пӗлтерӗшлӗ мар. Библиотекӑра ӑна ҫыпӑҫтарса тирпейлеме пултараҫҫӗ. Акци вӗҫленсен пуҫтарӑннӑ кӗнеке-журналсен пӗр пайне Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрне параҫҫӗ, ыттисене библиотекӑра хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.